Hélas, dit le poète, j'ai l'amour des eaux et des bois. Ma meilleure pensée est faite de ce que murmure leur voix. La création est sans haine. Là, point d'obstacle et point de chaîne. Et près, les mots sont bienfaisants. Les soleils m'expliquent les roses. Dans la sérénité des choses, mon âme rayonne en tous sens. Je vous aime, ô sainte nature. Je voudrais m'absorber en vous. Mais dans ce siècle d'aventure, chacun, hélas, se doit à tous. Toute pensée est une force. Dieu fit la sève pour l'écorce, pour l'oiseau les rameaux fleuris, le ruisseau pour l'herbe des plaines, pour les bouches les coupes pleines, et le penseur pour les esprits. Dieu le veut, dans les temps contraires, chacun travaille, chacun sert. Malheur à qui dit à ses frères, je retourne dans le désert. Malheur à qui prend ses sandales, quand les haines et les scandales tourmentent le peuple agité. Honte au penseur qui se mutile, mais s'en va, chanteur inutile, par la porte de la cité. Le poète en des jours impies vient préparer des jours meilleurs. Il est l'homme des utopies, les pieds ici, les yeux ailleurs. C'est lui qui est sur toutes les têtes, en tout temps, pareil au prophète, dans sa main où tout peut tenir, doigt, qu'on l'insulte ou qu'on le loue, comme une torche qu'il secoue, faire flamboyer l'avenir. Mais il voit quand les peuples végètent. Ses rêves toujours pleins d'amour sont faits des ombres que lui jettent les choses qui seront un jour. On leur raille. Qu'importe. Il pense. Plus d'une âme inscrit en silence ce que la foule n'entend pas. Il plaint ses contenteurs frivoles. Aimant faussage à ses paroles, rit tout haut et songe tout bas. Foule qui répand sur nos rêves, le doute et l'ironie à flot. Comme l'océan sur les grèves, répand son râle et ses sanglots. L'idée auguste qui était gaie, à cette heure encore bégaye. Mais de la vie, elle a le sceau. Ève contient la race humaine. Un œuf le gland, un gland le chêne. Une utopie est un berceau. De ce berceau, quand viendra l'heure, ouvert et sortir, ébloui, une société meilleure pour des cœurs mieux épanouis. Le devoir que le droit enfante, d'ordre saint, la foi triomphante, elle immerse ce groupe mouvant qui toujours, joyeux ou morose, sur ses pas sème quelque chose que la loi récolte en rêvant. Mais pour couver ces puissants germes, il faut tous les cœurs inspirés, tous les cœurs purs, tous les cœurs fermes, de rayons divins pénétrés. Sans matelot, la nef chavire. Et, comme aux deux flancs d'un navire, il faut que Dieu, de tous compris, pour fendre la foule insensée, aux deux côtés de sa pensée, fasse ramer de grands esprits. Loin de vous, sainte théorie, code promis à l'avenir, serait-elle aux lèvres flétries, sans espoir et sans souvenir, qui jadis suivait votre étoile, mais qui, depuis,
jetant le voile où s'abrite l'illusion, a laissé violer son âme par tout ce qu'ont de plus infime l'avarice et l'ambition. Géant d'orgueil à l'âme naine, dissipateur du vrai trésor, qui, repu de science humaine, a voulu se repaître d'or, et, portant des valets au maître, son faux sourire d'ancien prêtre, qui vendit sa divinité, s'enivre, à l'heure où d'autres pensent, dans cette orgie impure ou dense, les abbés au rire effronté. Loin ces scribes au cœur sordide, qui dans l'ombre ont dit sans effroi à la corruption splendide. Courtisane, caresse, moi, et qui parfois, dans leur ivresse, du temple où rêve à leur jeunesse, osent reprendre les chemins, mais leur face encore fardée, approcher les chastes idées, l'odeur dans les débauches aux mains. Loin ces docteurs dont se défie le sage, sévère à regret, qui font de la philosophie une échoppe à leur intérêt. Marchandville qu'une église abrite, qu'on voit, noir engeance hypocrite, de sacs d'or gonfler leurs manteaux, troubler le prêtre qui contemple, et sur les colonnes du temple, clouer leur immonde écriteau. Loin de vous ces jeunes infâmes, dont les jours, comptés par la nuit, se passent à flétrir des femmes que la faim aux antres conduit. Lâches à qui, dans leur délire, une voix secrète doit dire: cette femme que leur salit, que souille l'orgie où tu tombes, n'eut à choisir qu'entre deux tombes, le morgue hideuse ou ton lit. Loin de vous les vaines colères qui s'agitent au carrefour, loin de vous ces chats populaires qui seront tigres quelques jours, les flatteurs de peuple ou de trône, l'égoïste qui de sa zone se fait le centre et le milieu, et tous ceux qui, disons, s'enflamment, n'ont pas dans leur poitrine une âme, et n'ont pas dans leur âme un Dieu. Si nous n'avions que de tels hommes, juste Dieu, comme avec douleur le poète au siècle où nous sommes, irait criant: malheur, malheur. On le verrait voiler sa face, et pleurant le jour qui s'efface, debout au seuil de sa maison, devant la nuit prête à descendre, sinistre, jeté de la cendre aux quatre points de l'horizon. Tel que l'autour dans les nuées, on entendrait rire, vainqueur, les noirs poètes déhués, les Aristophanes moqueurs. Pour flétrir nos hontes sans nombre, Pétrone, réveillé dans l'ombre, saisirait son stylet romain. Autour de notre infâme époque, l'iambe boiteux d'Archiloque bondirait, le fouet à la main. Mais Dieu jamais ne se retire. Non, jamais. Par les monts cachés, ce soleil vers qui tout aspire ne s'est complètement couché. Toujours, pour les mornes vallées, pour les âmes d'ombre aveuglées, pour les cœurs que d'orgueil corrompt, il laisse, au-dessus de l'abîme, quelques rayons sur une cime, quelques vérités sur un front. Courage donc, esprit, pensée, cerveau d'anxiété rongé, cœur malade, âme blessée. Vous qui priez, vous qui songez, ô génération,
Courage, vous qui venez comme à regret, avec le bruit qu'a fait l'orage dans les arbres de la forêt. Douteur errant, sans but ni trêve, qui croyait, tendant la main, voir les formes de votre rêve dans les ténèbres du chemin. Philosophe dont l'esprit souffre et qui, plein d'un effroi divin, vous cramponnez au bord du gouffre, pendu aux ronces du ravin. Naufrage de tous les systèmes, qui de ce flot triste et vainqueur, sortez tremblant, et de vous-même n'avez sauvé que votre cœur. Sage qui voyait l'aube éclore tous les matins parmi les fleurs, et qui revenait de l'aurore, trempé de célestes lueurs. Lutteur qui pour laver vos membres, avant le jour êtes debout, rêveur qui rêvait dans vos chambres, l'œil perdu dans l'ombre de tout. Vous, homme de persévérance, qui voulez toujours le bonheur, et tenez encore l'espérance, ce pan du manteau du Seigneur. Chercheur qu'une lampe accompagne, pasteurs armés de l'aiguillon, courage tous sur la montagne, courage à tous dans le vallon, pourvu que chacun de vous suive un sentier ou bien un sillon, que, flot sombre, il a Dieu pour rive, et nuage pour aquilon, pourvu qu'il ait sa foi qu'il garde, et quand sa joie ou sa douleur, parfois doucement il regarde, un enfant, un astre, une fleur, pourvu qu'il sente esclave ou libre, tenant à tous par un côté, vibré en lui par quelques fibres, l'universelle humanité. Courage. Dans l'ombre et l'écume, le but apparaîtra bientôt. Le genre humain dans une brume, c'est l'énigme et non pas le mot. Assez de nuit et de tempête, à passer sur vos fronts penchés. Levez les yeux, levez la tête, la lumière est là-haut. Marchez. Peuple, écoutez le poète, écoutez le rêveur secret. Dans votre nuit, sans lui complète, lui seul a le front éclairé. Des temps futurs perçant les ombres, lui seul distingue en leur flanc sombre le germe qui n'est pas éclos. Homme, il est doux comme une femme. Dieu parle à voix basse à son âme, comme aux forêts, comme aux flots. C'est lui qui, malgré les épines, l'envie et la dérision, marche, courbé dans vos ruines, ramassant la tradition. De la tradition féconde sort tout ce qui couvre le monde, tout ce que le ciel peut bénir. Toute idée, humaine ou divine, qui prend le passé pour racine, pour feuillage l'avenir. Il rayonne, il jette sa flamme sur l'éternelle vérité. Il la fait resplendir par l'âme d'une merveilleuse clarté. Il inonde de sa lumière villes et déserts, Louvre et chaumière, les plaines et les hauteurs. Tous d'en haut il la dévoile, car la poésie est l'étoile qui mène à Dieu rois et pasteurs.